Tengo el honor, el reto y el privilegio de dirigirme a ustedes con una breve introducción a los vinos de Italia. Italia es el país mayor productor de vino en cuanto a variedad de uvas y tipos de vino se refiere. Cada región en Italia tiene sus especialidades. Si bien podríamos señalar que es el tacón de la bota itálica, la región donde más produce vino en todo el país. Las regiones donde el cultivo de viñedo es importante, podríamos resaltar, son Véneto, Valle de Aosta, Liguria, Lombardía, Trentino, Alto de Adige, Friuli, Toscana, Emilia-Romagna, Apulia y las islas de Sicilia y Cerdeña. Existen más de 200 denominaciones de origen controlada en Italia, o DOC, en cuya producción de vinos de calidad podríamos destacar los de Piemonte. Piemonte, cuya uva principal y tal vez la mejor de toda Italia es la Nebbiolo, que produce los reconocidos vinos Barolo y Valvarese. Estos vinos son tánicos con olores a violetas y tierra húmeda. Y también podríamos destacar de esta región los Asti, que son espumantes de la uva blanca Moscato. La Toscana, otra zona italiana que es también conocida o muy reconocida a través del mundo, por la producción de los vinos Chianti, que están hechos con la uva Sangiovese, una de las cuales subvariedades es el Sangiovese Grosso, que es el encargado de la producción de las prestigiosas Brunello de Montalcino. Se podría decir que la Sangiovese mutó a la Brunello. Otro representante de esta zona es el vino Nobili de Montepulciano. También podríamos hablar del vino Vin Santo de Treviano y del Malvasia. Véneto. Esta región está ubicada al noreste de Italia. Produce vinos muy populares como el Valpolicella y el Bardolino en tintos. Ambos con uvas Corvina, Rondinella y Molinara. Y el Suave con la cepa Treviano. También tiene un sofisticado vino de pasas, el Amarone de la Valpolicella. La variedad blanca Garnacha es dominante en la región. Podríamos hablar entre las características de las principales uvas utilizadas y variedades utilizadas en Italia, destacar entre las tintas la Valvera, propia de la zona como Asti o Cuneo, que da lugar al vino del mismo nombre. El Dolcetto o Dolcetto, característica del Piamonte, donde da lugar al vino del mismo nombre, Dolcetto. Montepulciano, de esta viña hay referencias y en la época romana se encuentra, entre otras zonas, en la Emilia Romana y la Puglia. Nebbiolo es muy habitual en el Piamonte y que da lugar a vinos excelentes como el Barolo y también a otros menores como el Valvarese. La Sangiovese, probablemente su origen está en la región de la Toscana, pero actualmente tiene una amplia difusión. Es utilizado en muchas otras regiones italianas, desde Piemonte hacia la Campania. Entre las uvas blancas italianas podríamos destacar la Cortese, empleada en el Piamonte para la elaboración de vinos de tipo frizzante o espumante. La Treviano, denominada también Ungui Blanc y cuyo origen está en la Toscana, en Francia, donde goza de amplia difusión. Se la conoce como Saint-Émilion,